Mbuo goiv jienv wuov mbuo nyei Ging-Sou, dongh mbuo juangc jienv hoqc jiex daaih, taux wuov Matv^taai Ging-Sou oc. Mbuo duqv jiez gorn nyei Matv^taai da'hmz zaang, gorngv taux Yesu zunh doz yiem mbong. Liuz yietc zungv se benx wuov Tin-Hungh nyei guoqv nyei siang-leiz, Tin-Hungh nyei siang-guoqv nyei leiz. Liuz ndau wuov, ih hnoi mbuo daaih taux da'juov zaang 35 lorz 38 yiemc, gorngv taux Yesu korv-lienh zuangx mienh. Mienh muoz-doic, hnangv mbuo duqv gorngv nor, ndau wuov, yietc sin sai gorngv heuc mbuo yietc zungv zunh doz mienh tengx jienv ih hnyangx deqv taux bun mbuo lingh wuonh hlo benx domh mienh. Yaac buatc caux nyei. Liuz aeqv, lingh wuonh hlo benx domh mienh maaih hnyouv eix leiz. Lingh wuonh hlo benx domh mienh se mbuo oix ceix mbuo nyei maengc zuangv Yesu, zuangv Yesu. Naaiv mbuo yaac zeiz zuangv Yesu camv mbuoqc haaix bun cing gorngv mbuo nyei lingh wuonh hlo benx domh mienh mbuoqc wuov. Mbuo dorh Yesu daaih benx bouc, liuz mbuo ceix mbuo ganh zuangv Ziouv Yesu, gorngv mbuo nyei maengc zuangv Yesu camv mbuoqc haaix, mbuo nyei lingh wuonh hlo benx domh mienh mbuoqc wuov. Hnangv nor, se wuov lingh wuonh hlo benx domh mienh nyei leiz oc. Hnangv naaic ih hnoi mbuo aengx daaih mangc gaax, Yesu hnangv haaix nor mangc lungh ndiev mienh. Yesu hnangv haaix nor mangc zuangx mienh. Yesu hnangv haaix nor hnamv taux zuangx mienh. Yesu hnangv haaix nor yietc buoz tengx zuangx mienh. Dongh deix naaic mbuo daaih zuotc ninh nyei nyungc. Mbuo mangc naaiv Matv^taai da'juov zaang 35 mingh lorz 38 yiemc. Yiem naaiv mbuo buatc taux Yesu youh jienv zueih mungv zueih laangz mingh, yiem wuic dorngh njaaux mienh, yaac zunh Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx. Ninh yaac zorc longx nyungc-nyungc baengc. Yesu, mbuo horpc zuqc gorngv Yesu zorc longx, butv nyungc-nyungc baengc nyei mienh. Ninh yaac zorc longx butv nyungc-nyungc baengc nyei mienh. Yesu buatc naaiv deix mienh camv, ninh za'gengh haiz korv-lienh haic, weic zuqc ninh mbuo kouv haic, maiv lamh kaux dorngx. Liuz aeqv, jiex mingh gorngv hnangv ninh mbuo mv lamh kaux dorngx hnangv nyei, hnangv guanh ba'gi yungh maiv maaih ziouv goux nor. Yesu ziouc mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Gaeng-zuangx camv mv baac gong-mienh zoqc. Weic naaiv oix zuqc tov gaeng-zuangx nyei ziouv paaiv gong-mienh cuotv mingh siou ninh nyei gaeng-zuangx. Mbuo yiem naaiv mbuo hoqc taux Yesu nyei nyungc zeiv. Da'yietv, mbuo oix hoqc gorngv, yie oix zoux hnangv Yesu zoux nor. Liuz jiex daaih, yie oix hnamv hnangv Yesu hnamv wuov nor. Yie oix funx hnangv Yesu funx wuov nor, fai yie oix ndau wuov buatc hnangv Yesu buatc wuov nor. Da'yietv, yie oix zoux hnangv Yesu zoux, zuotc Yesu nyei nyungc, zoux dongh Yesu zoux. Hnangv nor, mbuo mangc gaax Yesu zoux nyungc. Da'yietv nyungc, Yesu youh jienv zueih mungv zueih laangz mingh, yiem wuic dorngh njaaux mienh, yaac zunh Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx. Ninh yaac zorc longx nyungc-nyungc baengc. Hnangv naaiv yiem naaiv mbuo buatc Yesu zoux nyei jauv. Da'yietv nyungc aeqv, Yesu zueih mungv zueih laangz mingh. Zueih mungv zueih laangz mingh. Mbuo buatc taux gorngv Yesu mv duqv yiem dingc, mv duqv yiem wuov biauv, mv duqv yiem wuov leiz-baaix dorngh, ndau wuov zuov mienh daaih. Yesu mv hnangv nor zoux. Ziouv Yesu ninh oix bun mienh hiuv kuv fienx, ninh zueih mungv zueih laangz mingh, cuotv mingh hnangv nor. Liuz aeqv, weic zuqc mienh yiem nyei dorngx se yiem wuov mungv, yiem wuov laangz, yiem nzaanx nyei, mbuo oix bun ninh mbuo buatc mbuo nyei hnamv, oix bun ninh mbuo buatc mbuo nyei sienx fim, oix bun ninh mbuo hiuv duqv mbuo hnangv haaix nor yangh mbuo nyei ziangh maengc. Se gorngv mbuo zuov jienv mienh daaih nor, duqv, maiv haih duqv mienh daaih. Naaiv Yesu hnangv nor, Yesu ganh cuotv mingh zueih mungv zueih laangz mingh, cuotv mingh lorz. Hnangv nor, ganh nyungc deix taux mbuo nyei nqorngv-famv. Mbuo gorngv mbuo cuotv mingh nor, mienh mv oix muangx mbuo, zuov taux mienv morh ninh mbuo tiux daaih lorz mbuo. Mbuo nyei nqorngv-famv mbuo hnangv nor hnamv. Mv baac yiem naaiv mbuo buatc Yesu mv zeiz hnangv nor. Yesu cuotv mingh zueih mungv zueih laangz mingh. Hnangv nor, mingh haaix? Yiem wuic dorngh njaaux mienh. Wuic dorngh se dorh norm dorngx, wuic dorngh se benx wuov synagogue, I^saa^laa^en Mienh nyei buoqc zaangc Tin-Hungh. Ninh mbuo longc วันเสาร์ buoqc zaangc Tin-Hungh, yiem wuov, heuc wuov synagogue fai yiem wuov ninh mbuo hnangv leiz-baaix dorngh nor. Eix leiz se lorz qangx dongh mienh zunv nyei qangx. Mienh camv yiem wuov, liuz ninh mbuo koi hnyouv hoqc Tin-Hungh nyei jauv nyei ziangh hoc, mv deix mienh naaiv qiemx zuqc hiuv zien leiz. Jiex daaih ninh mbuo doqc Ging-Sou nyei, jiex daaih ninh mbuo hoqc Tin-Hungh nyei waac nyei, mv baac hoqc yiem wuov loz nyei jauv. Loz nyei jauv, mv gaengh hiuv taux Tin-Hungh bun ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, daaih njoux lungh ndiev mienh, Maa^si^yaa daaih wuov, ninh mbuo mv gaengh hiuv taux. Ih zanc Ziouv Yesu oix daaih hingh taux gorngv Maa^si^yaa daaih aqv, dongh njoux lungh ndiev mienh wuov dauh se dongh Ziouv Yesu ganh, dongh haih zorc mienh nyei m'zing maengh mienh, dongh haih tengx m'zing maengh mienh, tengx gong-mbuv mienh haih duqv longx, yaac maaih siang-leiz, cing-nzengc nyei leiz, dongh wuov mv zeiz beih zaqc hnyouv njuotv nyei leiz, dongh yietc gorn mbuo buatc njaaux leiz nyei fin-saeng nyei jiu-baang zoux nyei sic. Zoux beih zaangc nzoih, dorng beih zaangc nzueic nyei, mv baac maiv maaih zien nyei jauv yiem bieqc mbuo hnyouv wuov. Naaiv ih zanc naaiv meih mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn dongh cing-nzengc wuov dauh se dongh Ziouv Yesu ganh. Naaiv Ziouv Yesu mingh taux wuic dorngh nyei dorngx, dongh bieqc hnyouv dorngc Tin-Hungh nyei njoux en wuov deix mienh nyei mbu'ndongx qangx, haih duqv njaaux ninh mbuo hiuv taux Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac. Ih zanc gengh cuotv daaih zoux ziangx se dongh Yesu ganh, dongh cuotv seix daaih benx baamh mienh. Naaiv wuic dorngh nyei mienh qiemx zuqc hiuv. Naaiv Yesu cingx daaih mingh wuic dorngh nyei dorngx njaaux. Njaaux haaix nyungc? Njaaux Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx. Kingdom of God fai Kingdom of Heaven. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh, mbuo mienh waac faan gorngv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh. Mv baac Janx waac gorngv Kingdom of God. Njaaux mienh camv hiuv taux Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei jauv-louc. Mienh qiemx zuqc hiuv naaiv. Weic haaix diuc? Weic zuqc taux ziangh hoc Tin-Hungh duqv fungx ninh nyei ndoqc Dorn, Maa^si^yaa, njiec naaiv baamh gen. Tin-Hungh oix heuc lungh ndiev mienh, dongh yiem zuiz gu'nyuoz nyei mienh, yiem hmuangx nyei mienh, haih duqv haiz kuv fienx, haih goiv hnyouv nzuonx daaih puix Tin-Hungh, haih longc Yesu zoux hungh, liepc ninh nyei siang-guoqv. Siang-guoqv se jiu-baang mienh dongh goiv hnyouv. Hiuv duqv gorngv mbuo benx zuiz, zuiz Tin-Hungh, mbuo horpc zuqc goiv hnyouv aqv. Goiv hnyouv nzunc wuonh, goiv mbuo nyei fiem-fingx daaih aqv, nyunc bun Tin-Hungh gunv mbuo nyei hnyouv. Naaiv haic Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh. Zinh ndaangc mbuo ganh zoux Ziouv gunv mbuo, ih zanc naaiv Tin-Hungh bun ninh nyei ndoqc Dorn Yesu daaih liepc, heuc mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih nyunc bun Tin-Hungh gunv mbuo nyei hnyouv. Dongh haaix dauh laengz bun Tin-Hungh gunv mbuo nyei maengc wuov dauh naaic, naaic aqv, benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, benx Tin-Hungh nyei guoqv, benx people of kingdom of God. Hnangv naaiv mbuo jiu-baang mienh dongh goiv hnyouv nzuonx daaih zipv Yesu zoux Ziouv, zoux hungh diex yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo benx Tin-Hungh nyei guoqv. Naaic Ziouv Yesu daaih weic liepc Tin-Hungh nyei guoqv. Ziouv Yesu zunh mbuox mienh camv taux Tin-Hungh nyei guoqv. Kingdom of God. Naaic Duqv haiz nyei mienh, dongh nyiunc duqv nyei mienh, ninh mbuo laengz goiv hnyouv zipv Yesu, sienx Yesu, longc Yesu zoux ninh mbuo nyei hungh, nyunc bun Yesu goux ninh mbuo nyei maengc. Naaiv se Ziouv Yesu zunh nyei jauv. Mbuo dongh zuotc Yesu nyei nyungc, mbuo yaac horpc zuqc juangc jienv zunh naaiv Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Hnangv haaix nor zunh? Hinc mbuo nyei maengc zoux zorng-zengx bun mienh hiuv duqv gorngv, yie se benx wuov dauh dongh zinh ndaangc yie ganh gunv yie ganh, zinh ndaangc yie ganh zoux ei nyei eix, ih zanc yie hiuv duqv Tin-Hungh daaih, yie nyormv bun Yesu zoux nyei hungh mi'aqv. Ndorm muonz yie gan Tin-Hungh, ndorm leiz yie mbuoqc Tin-Hungh nyei leiz, ndorm muonz yie tiuv nyei siang-hnyouv daaih gan Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Yie hlo jiex yie nyei maengc wuov dauh se Yesu, mv zeiz yie ganh aqv. Mbuo benx zorng-zengx, mbuo benx zingh ginx, bun mienh mangc buatc gorngv nyormv bun Tin-Hungh zoux hungh nyei mienh se hnangv mbuo nor. Longc maengc zoux zorng-zengx bun mienh duqv buatc. Naaiv aqv zunh Yesu zoux Ziouv gunv mienh. Liuz aqv, cuotv liuz naaic mbuo buatc jiex mingh Yesu tengx zorc nyungc-nyungc baengc nyei butv baengc mienh. Mienh butv baengc caux ziex nyungc baengc. Eix leiz se Ziouv Yesu maiv daan bieqc ninh nyei guoqv hnangv. Ziouv Yesu goux longx ninh nyei baeqc fingx, tengx ninh nyei baeqc fingx kouv nyei dorngx, hluo ninh nyei baeqc fingx qiemx zuqc nyei jauv. Naaiv mbuo buatc taux Ziouv Yesu hluo domh huv baengc nyei mienh. Ziouv Yesu bun wuov butv baengc-hutv nyei m'sieqv dorn, dongh mbuo funx maaih uix, daaih hluo ninh nyei miuc-juoqv. Ziouv Yesu buatc m'zing maengh nyei mienh, hnangv mbuo jiex daaih duqv hoqc jiex daaih nor leiz-baaix nor, Yesu mv gorngv gorngv ninh mbuo naaic maaih zuiz hlo haic m'zing maengh. Yesu daaih nzuonx daaih korv-lienh ninh mbuo, liuz tengx ninh mbuo mangc duqv buatc. Hnangv naaic, Ziouv Yesu nyei gong gengh tengx qiemx zuqc tengx nyei mienh, tengx dongh ninh mbuo qiemx zuqc tengx nyei dorngx. Hnangv naaic Yesu zoux nyei sic dongh naaic. Hnangv naaic mbuo oix fih hnangv nyei zoux hnangv Ziouv Yesu zoux. Mbuo se daaih bun cing gorngv mbuo lingh wuonh hlo benx domh mienh nyei mienh. Mv zeiz kungx aengx zuov jienv Yesu tengx mbuo, tengx mbuo, tengx mbuo, bun mbuo nduqc nyungc hnangv. Aengx mbuo jiez gorn aengx njiec buoz zoux dongh Yesu zoux. Hnangv fu'jueiv nor, faix ziangh hoc mbuo dorh ninh mbuo hlorpv ninh mbuo hlo daaih, ninh mbuo gauh tengx borng mbuo. Zeiz hnangv mbuo qiemx zuqc nyei jauv, fu'jueiv jiez gorn tengx borng mbuo. Hlo benx domh mienh lingh wuonh yietc hnangv nyei. Giduc mienh haih hiuv duqv zuotc Yesu nyei nyungc, cuotv mingh zueih mungv zueih laangz, njaaux mienh taux Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei jauv, liuz aeqv, tengx mienh dongh qiemx zuqc tengx nyei mienh. Yesu mienh camv. Hnangv naaic, mbuo hnamv hnangv Yesu hnamv nor. Da'nyeic nyungc, Yesu buatc naaiv deix mienh camv, ninh za'gengh korv-lienh haic, weic zuqc ninh mbuo kouv haic, maiv lamh kaux dorngx, hnangv guanh ha'biu yungh maiv maaih ziouv goux nor. Hnangv guanh ba'gi yungh maiv maaih ziouv goux nor. Naaiv Ziouv Yesu cuotv mingh, Ziouv Yesu haih buatc. Gorngv mbuo mv cuotv mingh, mbuo mv haih buatc haaix nyungc mienh qiemx zuqc tengx nyei jauv. Buatc yaac nziex zoqc nyei, yaac haiz bieqc mbuo nyei normh deix baav nyei. Mv baac se gorngv mbuo cuotv mingh nor, mbuo buatc mienh qiemx zuqc tengx nyei jauv camv gorngv yiem wuov naaiv. Maaih camv nyei dongh wuov mingh Ga'naaiv bung nzuonx daaih, ninh mbuo nyei maengc hiuv, o, mbuo za'gengh zuqc zanv mbuo longc zinh longc nyaanh nyei jauv, haih duqv borng deix zien deix wuov nyei mienh. Mbuo zuqc zanv mbuo mingh nziaauc nyei jauv, zaaux nyaanh mingh wuov, maaiz lamh longc nyei jauv daaih haih duqv zien deix jomc ga'naanh nyei mienh, weic zuqc mbuo cuotv mingh buatc. Mv baac korv-lienh nyei fangx zeiv. Liuz naaiv maiv baac lingh wuonh nyei jauv. Lingh wuonh nyei jauv hnangv nor, ninh mbuo hnamv guanh mbuo geh yungh mv maaih Ziouv nor. Maaih hieh juv daaih ngaanc, mv maaih Ziouv goux. Maaih ndau wuov la'maauh daaih ngaanc, mv maaih Ziouv goux. Zuqc hieh juv zunc, mv maaih dauh tengx ninh mbuo. Hnangv naaic, benx yietc norm fangx dongh korv-lienh haic yiem ninh mbuo I^saa^laa^en Deic-Bung se yungz ba'gi yungh nyei deic-bung. Naaiv, Yesu buatc taux naaiv norm fangx yiem lungh ndiev. Mienh muoz-doic, mbuo haaix norm mangc mbuo nyei gorx-youz dongh gaengh sienx kaux Tin-Hungh wuov? Maaih deix gorngv, ninh benx wuov, mienh waac mienh zuiz mienh, ninh mbuo fai deix Tin-Hungh, mbuo haiz hnangv deix benx mbuo nyei win-wangv ganh nyungc yangh nyei jauv nyei mienh, mbuo haiz wuov gengh haiz maiv nyunc duqv fai maiv oix. Yesu mv hnangv nor mangc oc. Yesu mangc korv-lienh. Korv-lienh gorngv ninh mbuo mv gaengh duqv buatc Tin-Hungh nyei njang. Ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv zien leiz. Ninh mbuo hnangv ba'gi yungh maiv Ziouv nor, zuqc mienv morh, ziex nyungc mienv morh ninh mbuo, fiu mienv morh ninh mbuo, fin-ziouv mienv morh ninh mbuo. Liuz aeqv, ninh mbuo yiem hmuangx gu'nyuoz zoux zuiz nyei nouh. Ziouv Yesu hnangv nor mangc. Dorh da'beiv aeqv, hnangv ba'gi yungh maiv Ziouv nor, maaih hieh juv daaih ngaanc maiv haih tengx. Hnangv naaic, maiv koiv fangx, mbuo buatc taux mbuo baamh mienh yaac hnangv nor. Baamh mienh maaih demonic nyei jauv, demonic nyei ga'ndiev, buoz-ndiev, Saadaan nyei buoz-ndiev, yaac kouv, mv lamh hnamv, mv lamh kaux dorngx. Ziouv Yesu hnangv nor buatc. Mbuo yaac zuqc buatc hnangv Yesu buatc nor. Mv zeiz daanh, maiv zeiz gorngv, maiv zeiz gorngv ninh mbuo hngongx haic, mv baac mbuo hnangv nor daux gaux tov Tin-Hungh njoux ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo. Mv zeiz nzorng louz hnangv naaic. Yesu hnamv lungh ndiev mienh. Mv gunv ninh mbuo buoqc zaangc haaix nyungc, Yesu hnamv ninh mbuo, oix zuqc tengx ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei hnamv. Weic zuqc ninh mbuo mv gaengh hiuv Tin-Hungh, mv haih hnamv mbuo nor, buatc mbatc taaih Tin-Hungh. Ninh mbuo mv gaengh mingh taux naaic weic zuqc mv gaengh hiuv Tin-Hungh hnangv mbuo hiuv. Tin-Hungh bun mbuo hiuv ndaangc, ginv mbuo daaih, mbuo zuqc da'nqaang mangc, da'nqaang deix mienh bun maaih korv-lienh nyei hnyouv. Korv-lienh, daux gaux weic ninh mbuo, tov Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih norm hnoi duqv haiz kuv fienx. Tov Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih norm hnoi duqv njoux. Ih zanc dongh ninh mbuo gorngv mbuo fai ninh mbuo oix mbuo naaic mv zeiz ninh mbuo, mv baac weic zuqc ninh mbuo under influence of demon, ninh mbuo yiem jienv Saadaan nyei haaix dauh ga'ndiev. Ninh mbuo yiem hmuangx daaih nzorng njang. Hnangv naaic mbuo zuqc korv-lienh. Hnangv nor, liuz mbuo daux gaux weic naaiv, mbuo daaih buatc taux Ziouv Yesu hnamv nyei jauv se gengh hnamv korv-lienh. Naaiv yaac maaih loz-ngaengc huv. Yiem wuov E^se^ken 34 zaang da'feix da'hmz yiemc. Ging-Sou gorngv taux zoux bieiv, I^saa^laa^en Mienh nyei zoux bieiv mienh maiv goux baeqc fingx longx. Ninh gorngv, mau wuov deix meih mbuo maiv tengx henv, butv baengc wuov deix meih mbuo maiv zorc, zuqc mun nyei meih mbuo maiv beu, dongh dorngc jauv wuov deix meih mbuo maiv dorh nzuonx, dingx laaih wuov deix meih mbuo maiv lorz daaux nqaang nzuonx. Meih mbuo gunv maiv lorz daaux Taux nzuonx meih mbuo gunv ninh mbuo yaac qaqv nzeiz. Daaux nzuonx meih mbuo gunv ninh mbuo yaac qaqv nzeiz, zoux doqc ninh mbuo. Ninh mbuo baqv nzaanx nzengc weic zuqc maiv maaih goux ba'gi yungh mienh. Nzaanx mingh nyei ziangh hoc ninh mbuo benx yietc zungv hieh nzoih nyanc nyei ga'naaiv. E^se^ken 38 zaang 3 yiemc. E^se^ken, Tin-Hungh nyei douc waac mienh, gorngv taux I^saa^laa^en Mienh caux ninh mbuo zoux hlo goux I^saa^laa^en Mienh nyei mienh, gorngv, maiv tengx baeqc fingx, maiv zorc baeqc fingx. Baeqc fingx baqv nzaanx yaac mv mingh lorz nzuonx. Daaux nzuonx daaih aengx gunv ninh mbuo, zeix ninh mbuo, hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh nyanc ba'gi yungh nyei orqv. Haaix dauh junc nzueic, haaix dauh daix nyanc, daix ninh mbuo daaih zorqv ninh mbuo nyei ndopv daaih benx lui-houx zuqv. Mv baac sueih ninh mbuo yiem, sueih ninh mbuo ganh lorz nyanc, bun nda'maauh ngaatc ninh mbuo. Naaiv ziangv taux nyei, ziangv taux ih jaax hnoi mbuo goux jiu-baang mienh caux jienv. Tin-Hungh mbuox mbuo, njaaux mbuo taux hnangv nor, goux jiu-baang mienh dorh dorngc jauv nyei mienh nzuonx, dorh leih go Tin-Hungh nyei mienh nzuonx, dorh wuov zuqc zuiz gunv nyei mienh nzuonx daaih benx bungx nqoi nyei mienh, tengx ninh mbuo haih duqv zorc longx, dongh ninh mbuo mun, ninh mbuo nzauh, ninh mbuo kouv nyei dorngx. Naaiv gorngv taux naaic, mv baac ih hnoi mbuo buatc ninh mbuo maiv liuc leiz, bun deix ba'gi yungh nzaanx mingh aeqv, benx wuov hieh nzoih nyanc nyei ga'naaiv. Naaiv Ging-Sou douc waac taux ninh mbuo. Mose ndaangc, Mose nzuonx seix, ninh dorh jienv I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung daaih, youh deic-bung-huaang liuz aeqv, 40 hnyangx maiv haih duqv bieqc Kaa^naa^an Guoqv. Ninh hnyangx-jeiv yaac 100 lengh hnyangx aqv. Liuz ninh taux ninh daic nyei ziangh hoc, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, meih maiv leiz dorh I^saa^laa^en Mienh bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung, weic zuqc meih ngopv, meih guangc I^saa^laa^en Mienh ngopv liuz meih qiex jiez, mborqv la'bieiv ih zuqc bun wuom cuotv. Hnangv naaic, Mose maiv leiz dorh I^saa^laa^en Mienh bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung. Ninh gox aqv. Mv baac ninh gox nyei ziangh hoc ninh nzauh, nzauh taux ninh I^saa^laa^en baeqc fingx. Ninh gorngv, tov Tin-Hungh bun dauh goux ba'gi yungh mienh daaih goux deix ba'gi yungh. Ninh mv oix bun deix ba'gi yungh zuqc, eix leiz se goux I^saa^laa^en Mienh, daaih dorh I^saa^laa^en Mienh. Ging-Sou gorngv taux gorngv Tin-Hungh ginv Yo^su^waa daaih div Mose, mborqv jienv Mose nyei gong, dorh jienv I^saa^laa^en Mienh bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh, Ziouv Yesu mangc mbuo nyei lingh wuonh naaic, mangc mienh nyei lingh wuonh naaic, mangc sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei naamh nyouz naaic hnangv ba'gi yungh nor. Weic diuc mv gorngv ngongh, weic mv gorngv taux wuov ganh nyungc, ca'ngongh fai yiem ngongh fai maaz fai, mingh beiv taux ba'gi yungh. Ba'gi yungh se benx yietc nyungc saeng-kuv dongh wuov muangx waac nyei, liuz aeqv, ziangh horngh nyei. Se gorngv mbuo yungz yungh aqv, yungh naaic ceux gorngv, yungh naaic mbuo mv noic duqv ninh gan mbuo, mbuo zuqc ndoh jienv jaang, tor jienv mingh, aengx maaih dauh zuqc yiem nqa'haav nqaang mborqv jienv mingh, fongv jienv mingh. Mv baac ba'gi yungh nor ganh nyungc nyei. Ba'gi yungh naaic, Ziouv yangh jienv mingh haaix ndau ninh gan jienv nqa'haav nqaang guanh guanh nyei mingh. Mbuo dorh ninh mingh haaix nzong wuov mienh ciangv, yangh jauv mingh gan jienv mingh hnangv nor. Aeqv, benx Benx Janx-Taiv waac gorngv น่ารัก nyei saeng-kuv nyei, น่ารัก, benx nzueic nyei, wuov, yaac cing-nzengc nyei, yaac nyorx yaac haih dorh daaih hopv duqv, ndopv yaac dorh daaih wuov zoux lui-houx duqv. Naaiv Tin-Hungh beiv wuov mbuo Tin-Hungh, liuz beiv mbuo hnangv wuov nda'maauh fai haaix nyungc, wuov ciouv nyei saeng-kuv, doqc nyei saeng-kuv, liuz beiv mbuo hnangv haaix nyungc. Bun cing taux gorngv Tin-Hungh mangc mbuo naaic mangc korv-lienh, mangc hnamv nyei fangx zeiv. Tin-Hungh buatc mbuo zinh zinh, Tin-Hungh hnamv mbuo. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx daaih buatc mbuo naaic benx Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh yaac buatc mbuo dongh wuov dorh jiu-baang nyei mienh mangc jiu-baang benx Tin-Hungh. Dauh dauh benx mbuo Tin-Hungh. Maiv haaix dauh jiu-baang benx yie nyei win-wangv. Mbuo zuqc doqc mienh, mbuo dorh jiu-baang mienh, maiv haaix dauh jiu-baang mienh benx wuov dauh loqv, that guy, mbuo mv gorngv naaic. Naaiv benx mbuo nyei jiu-baang mienh, Tin-Hungh mbuo nyei goux Tin-Hungh. Maaih deix ceux deix, jorm ndaauv deix, haih ceux zuqc deix mbuo nyei, mv baac benx mbuo nyei Tin-Hungh. Deix hnangv. Ndau wuov mbuo yaac zuqc korv-lienh. Maaih deix gorngv mun haaix mv bieqc hnyouv, mbuo yaac zuqc gorngv, ninh mbuo lingh wuonh gaengh hlo benx domh mienh haih gorngv deix waac, mbuo yaac zuqc yienc ninh mbuo. Maaih noic diev ninh mbuo, liuz maaih maanc porv mengh bun mbuo bieqc hnyouv, haaix nor haih gan longx Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo mv funx haaix dauh jiu-baang mienh benx win-wangv fai nouz haaix dauh. Mbuo benx korv-lienh ninh mbuo, hnangv Yesu mangc jiu-baang, mangc mienh benx Tin-Hungh, dongh maiv ziouv. Aengx gauh buatc ninh mbuo qiemx zuqc mbuo tengx nyei dorngx, bun ninh bieqc hnyouv taux mbuo hnamv ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo. Hnangv naaic, naaiv Ziouv Yesu se gorngv taux, naaiv mbuo buatc naaiv E^se^ken Ging-Sou gorngv taux naaic, haih bun bieqc hnyouv gorngv mbuo horpc zuqc พัฒนา mbuo ganh, improve mbuo ganh faaux zuangv Yesu yiem hnamv nyei jauv, hnangv Yesu hnamv nor. Naaiv se daaih bun cing gorngv mbuo benx domh mienh nyei lingh wuonh nyei. Dorh mbuo daaih ndorqc gauh yie benx domh mienh lingh wuonh ndongc haaix, se yie zuangv Yesu ndongc haaix, yie hnamv hnangv Yesu hnamv ndongc haaix. Hnangv naaic, jiex daaih da'faam, buatc hnangv Yesu buatc. Mbuo horpc zuqc zorc mbuo ganh daaih buatc hnangv Yesu buatc. Naaiv Ging-Sou gorngv Yesu ziouc mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, gaeng-zuangx camv mv baac gong-mienh zoqc. Weic naaiv oix zuqc tov gaeng-zuangx nyei Ziouv paaiv gong-mienh cuotv mingh siou ninh nyei gaeng-zuangx. Naaiv aengx benx yietc norm fangx dongh Yesu tiuv mingh ndaangc naaic aqv. Ninh bun ninh sai-gorx mbuo buatc, bun mbuo duqv buatc gorngv ninh mangc mienh hnangv Tin-Hungh. Ih zanc ninh aengx beiv norm fangx bun mbuo buatc gorngv ninh mangc mienh hnangv mbiauh zuoqc nor. Hnangv mbiauh dongh yangh nzengc aqv, hnangv gaeng-zuangx dongh yangh nzengc aqv, dongh taux ziangh hoc oix zuqc siou aqv. Hnangv nor, gorngv mbuo mv jiex buoz siou nor, ndortv aqv, waaic aqv. Naaiv se daaih gorngv, ndau wuov gaeng-zuangx camv mv baac gong-mienh zoqc. Weic naaiv oix zuqc tov gaeng-zuangx nyei Ziouv paaiv gong-mienh cuotv mingh siou ninh nyei gaeng-zuangx. Se gorngv mbuo mv zoux gong, mbuo mv haiz gong beqv, se hnangv. Hnangv Yesu nor, ninh wuov cuotv mingh zoux nor, ninh buatc gong camv. Mbuo yaac se zoux gong, mbuo yaac se buatc gong camv zoux hingv. Se hnangv. Liuz se gorngv mbuo zueiz jienv ndau mv zoux hnyouv nor, mbuo buatc maiv hiuv zoux. Hnangv nor, se gorngv mbuo njiec buoz zoux gong nor, mbuo buatc ziangh hoc gengh zoqc gau, zoux hingv, zoux hingv, zoux hingv, aengx maaih naaiv zoux, aengx maaih naaiv zoux. Liuz aeqv, gengh haiz yaac mbuo maaih dorngx aengx oix zuqc zoux camv gau yaac zoux mv hingh. Lengc jeiv nyei siou lingh wuonh nyei jauv. Ziouv lingh wuonh nyei jauv. Da'hnangv mbiauh nor yangh jienv mingh aac, ninh siepv nyei, mbiauh yangh siepv nyei, ninh gengh longc siepv nyei gorngv mbuo siou. Hitv dangh ninh gengh ndortv njiec ndau mingh, mbuo zoux mingh aqv. Yaac mbuo zoux nyei mienh ninh gengh zoqc nqoi, maiv haaix dauh tengx jienv zoux. Mbuo qiemx zuqc oix zuqc camv dauh jiez sin daaih tengx jienv zoux aqv. Hnangv naaic, bun sai-gorx mbuo 12 dauh dongh gan Yesu mingh naaic fih hnangv nyei. Gorngv mbuo gengh mingh mv tong haaix ndau, lungh ndiev jangv gorx, mienh camv gorx, liuz mbuo mingh duqv deix baav dorngx hnangv. Hnangv nor zoux, tov Tin-Hungh korv-lienh bun gong-mienh cuotv daaih siou ninh nyei gaeng-zuangx. Hnangv Yesu buatc, Yesu nyei m'zing buatc hnangv naaic. Mbuo yaac horpc zuqc maaih Yesu nyei m'zing buatc hnangv Yesu buatc nor. Taux mienh gaengh hiuv Tin-Hungh qiemx zuqc oix zuqc njiec ninh mbuo, liuz bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh. Liuz bun mbuo haih maaih buonc tengx jienv njiec mbuo nyei buoz, njiec mbuo nyei qaqv, njiec mbuo nyei maaih nyei zingh nyeic, zinh nyaanh la'haaix weic bun Tin-Hungh nyei gong mingh deic. Tin-Hungh zoux gong yiem haaix, Tin-Hungh fingx haaix norm dorngx, mbuo mingh juangc jienv wuov zoux gong. Naaiv mbuo dongh hnyouv gorn cingx daaih buatc Tin-Hungh zoux gong fingx Vietnam norm ziangh hoc, mbuo koi hnyouv, koi hnyouv oix mangc hiuv leiz, caux mbuo jaax-laauv deic-bung nduqc biaux cuotv daaih deic-bung. Mbuo cingx daaih dengv jienv ninh mbuo zunh kuv fienx, bun mienh hiuv Tin-Hungh camv faaux. Liuz mbuo zanv duqv mbuo ganh nyei buonc daaih, mbuo aengx maaih buonc borng. Mbuo mingh taux mbuo maaih buonc borng weic dorh, weic Tin-Hungh nyei gong-mienh haih duqv cuotv mingh siou gaeng-zuangx, dongh ndortv njiec ndau. Hnangv naaic, tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo maaih m'zing mangc duqv buatc, haih korv-fiqv deix hitv deix mbiauh, dongh ndortv njiec ndau, se lingh wuonh dongh gaengh hiuv duqv Tin-Hungh wuov, ninh mbuo mv gaengh duqv njoux wuov. Bun mbuo nzie mbuo nyei hnyouv mingh taux liuc leiz Tin-Hungh nyei ndiangx-ndeic nyei gong. Nzie mbuo nyei zinh nyaanh mingh taux liuc leiz Tin-Hungh nyei ndiangx-ndeic nyei gong. Maiv dungx ba'laqc dengv taux mbuo ganh Mbaa^mbi^lon nyei leiz-fingx nyei njang-laangc zuiz. Aa, ndorm mbuo duqv hoqc yangh Ging-Sou, Mbaa^mbi^lon wuov dauh maaic sin nyei janx-muangz zorng siou-setv, jiem, biei-buv, biei-jaaix yiem ninh nyei sin, yuoqc, maaih yuoqc fei njang-laangc, baamh gen nyei njang-laangc yuoqc fei jauv. Liuz haaix dauh yaac buatc yaac oix gan jienv ninh mingh, nquin ninh. Mienh camv haic, Yesu mienh camv haic, zaaux mbuo nyei zinh nyaanh yiem fashion nyei jaax hnoi, weic zuqc Saadaan dorh fashion nyei jauv daaih bun mbuo yuoqc mbuo nyei m'zing, la'kuqv Tin-Hungh nyei gong, kungx oix zorng mbuo ganh nyei buonv-sin. Liuz Tin-Hungh mbuo bung nyei nyaanh mbuo mv dorh mingh bun, mv tengx Tin-Hungh liuc leiz siou gaeng-zuangx nyei gong. Liberal nyei gong-famv, hiaangx nyei lungh ndiev, haih zoux bun mbuo la'kuqv Tin-Hungh, taaih mbuo ganh, zaangc mbuo ganh, bun mbuo ganh maaih njang-laangc, mv zeiz bun Tin-Hungh maaih njang-laangc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo dauh, mbuo haih duqv hnamv hnangv Yesu hnamv, zoux hnangv Yesu zoux, buatc hnangv Yesu buatc. Liuz bun mbuo maaih buonc yiem Tin-Hungh nyei guoqv, tengx mbuo hlo faaux benx domh mienh, tiuv benx fu'jueiv nyei eix leiz, daaih benx domh mienh nyei eix leiz. Jueiv yaac mbuo zanc bun mienh ceng jienv mbuo yiem, meih gengh haic, meih nzueic haic, meih yaauc haic. Zeiz haic, mbuo mv hnangv nor leiz-fingx aqv. Mbuo hnangv domh mienh nor, yiem haaix nor zoux gong, gunv gong, liuc leiz gong, liuc leiz Tin-Hungh nyei gong. Mv zuqc qangx, maiv qangx nzueic. Zeiz haic, njiec ndiangx-ndeic nyei mienh haaix dauh zorng jienv nzueic nyei? Mv maaih. Zoux gong nyei qangx, liuc leiz gong nyei qangx, naaiv aqv, mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh hnamv hnangv Yesu hnamv, zoux hnangv Yesu zoux, buatc hnangv Yesu buatc, juangc Yesu yiem ninh nyei guoqv zoux ninh gong, benx Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei guoqv. Mbuo benx wuov labour of the kingdom of God, benx Tin-Hungh nyei gong-mienh, Tin-Hungh guoqv nyei gong-mienh. Ging-Sou gorngv mbuo juangc Tin-Hungh nyei liangx-ndeic zoux. Baulo gorngv yiem Da'yietv Ko^lin^to da'faam zaang, mbuo yietc zungv juangc Tin-Hungh nyei liangx-ndeic nyei gong-mienh. Tov Tin-Hungh dorh mbuo, mbuo daux gaux. Samx Ziouv aac, tov Ziouv, tov Ziouv nyei waac fingx mbuo.